Mae eleni wedi bod yn flwyddyn anodd I ni gyd. Mae'r pandemig wedi effeithio ar fywydau bob un ohonom. Mae cynlluniau wedi cael eu troi ar eu pen I lawr, ac mae llawer o deuluoedd yn gorfod deilio a cholli rhywun anwyl. Mae fy meddyliau gyda phob un ohonoch. Mae strain newydd, haientus iawn o'r feirws wedi dod i'r wyneb. Bydd yn rhaid I ni wneud penderfyniadau anodd a gofyn I bawb aros gatref unwaith eto I achubu bywydau. Nid dyma'r ffordd roeddem ni'n gobeithio treulio'r Nadolig. Mae'r feirws yma yn greulon. Mae'n ffynnu at y pethau rydym yn gwneud a'n gilydd sy'n naturiol I ni. Gyda'n gilydd, rydym wedi dioddef cymaint eleni. Ond trwy gydol y flwyddyn, mae ein caredigrwydd a'n ysbryd cymunedol wedi disgleirio. Nadolig yma, cadewch I ni estyn allan at y rai rydym ni'n ei hydnabod sydd ar eu pennau eu hunain, neu mewn galar neu poeni am y dyfodol. Hoffwch ddiolch i'n gwasanaeth iechyd anhygoel, a'n gofalwyr, gweithwyr siop a'r nifer fawr o rai eraill. Maent I gyd wedi gweithio mor galed eleni ac wedi gwneud cymaint I gadw'n gwlad I symud drwy gydol y pandemig. Unwaith eto'r Nadolig hwn, a nhw sydd yn ysgwyddo'r cyfrifoldeb wrth iddyn nhw mwyafrif aros adref. Rwy'n gwybod bod pethau'n edrych yn llym ar hyn o bryd, ond mae yna obaith. Mae mwy o bobl yn cael eu brechu bob dydd a gobeithio'n fod brechlyn arall yn agos. Cadwch yn ddiogel a gofalwch am eich gilydd. Nadolig llawen I chi gyd.